Alhamdulillah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, macállah, Abu Usama, Allah subhanahu wa taala bála rakók. Honikka nahókore zodi forifunno hók buijjó de óile, din buijjó de óile, ehón manúic íba compulsory búlot nái, búlot asé. Ehón thík one ziyán hotá hoitó laiggó, bura uwattu ki óiye hoódde óile, bura íba forifunno hókor uore. Bura íba ene bura óiye de no, zibár fura zindigi foraforit. Tóile e bura íbare fura decór somosto joyyid ulama ól biyagune basiyóre íbare silot bogér raikké de. Íba eto boro alem, eto boro coksiyot. Ehón one ziyán hotá hoór, ítarar fúañre odod ulama ól asé de no ne, en ziyán ekkán hotá hoór. Bohú hotá, baki bittofsil no hoóir, eddur hoóir. Hono nahók manúic zodi hókor dabidar óiye de óile, házaro bul tarár akayedor moidde. Edin tákonor baade diyó tará hókkaniyotor dabidar. To nahókore hók buzé, hókore nahók buzé, onutofto noó. Afsús nái taráttun. Dinore din no buzí, dinor bútore guzamil gorí, yíanore din buzón. Etollá ulamaye ahle sunna wal jamaat zará, tará sob somoi onutofto óibolla tarár birodita endilla gorí táke. Ehón yián to ze fotuwa ziyán jari óiye, hodún asóle forifunno nahók, kintu hókor dabi no goré. Endilla honó kufuri motobad ola e hotá no hoór, añára hókkaniyotor uore, yián no hoór. Kintu zará no hoór kufuri motobad, tará hoór hókkaniyotor uore. Gorur gusto, cúoror gusto miyaiyóre kibábe sombob? Thík ekí pozicon. Etollá ulamaye ahle sunna wal jamaat, itará sob somoi hók nahókor zinis yíanor age héyal goré. Ehón honó kufuri motobade e hotá no hoódde ze añára forifunno hókor uore no hoór, tará borabore hoór kufuri motobad, tará nizorau cíkar goré. Ar honikiyó kufuri motobadottún bare marattok maikká suikká din toboddul goríyore yíanore forifunno hók mone gorí boi tákon, tóile dinolla sob saite hósara hára. Etollá bura bura fotuwa endilla ór. Ba etollá ulama ólor fokkóttu endilla kissú hálot ór. Arekkán zinis, ami tofsil hotá no hoóir, kiyóke ekkán hálot jehetu obosta muntu decór, etollá bittofsil hotá hono munasib no buzír. To yíantu bicéc goríyore Hozorot Husain Ahmad Madani rahimahullah, íbar lekito kissú fustika boi, ulamaye ahle sunna wal jamaatottún hon torikái rajniti siyasotor gorí za foribó, elomor fon borabor tá fán, zatiyo ufokrito fán, hósarat no fore fán, dini madarasa borabor sole fán, eibábe hon torikái rajniti siyasot gorí za foribó, zinis iín bicéc goríyore Cék morhum Husain Ahmad Madani rahimahullar kissú fustika boi wagaira asé, iín foille zinis iínottú bilkul hásil óibo. Etollá ulamaye ahle sunna wal jamaat jehetu sarimikká ze kufuri motobad ya taguti nozoriyat de, etollá tará forik forik óiyore sistem uore bibinno said loiyore ek táke uojo óiye de, hono doronor honikiyó zodi komotar mosnot boliyo ontoto, bicéc gorí madarase diniya ziín dinor doros der, hédmotor anjam der, tará ontoto ekkán saharar sisteme, sahara loi fare fán gorí, borabor e torika loiyore ekkán dinor hédmot borabor calu rakí fare fán, e torikái kissú rajniti siyasot ói táke jayez torikar uore. Bálai goríbolla ontoto miti no zagói fán, millotor hédmot borabor anjam di fare fán, E torika kissú ham gorí táke. Zok, bittofsil bohú hotá, edin hotá honnán dorhar óno. Eçé abar ekram uggúa disturb cúru goijjé fán lager uwá. Tui to nize hoór bái, fonná tonná no foró buli, hottó fonná no foró de manúic hísafe. Tui zeddúr no buzó eddúr ká hoór. Tui zibáre hoór, ibá e decór házar házar alem ólor ustad Muhibbullah Babunogori sáb. Ibá bicí boro kolamist, bicí boro gobecok. E decór ulama ólor matar taj. Hotá buijjó? Ítallai zattar cánot zeéne cóbdo bebohár no goijjó. Tui ene, এখানে খাঁটি গরুর দুধ বিক্রি করা হয়। Sainbot ekkán deikkó de, eçé háti gorur dud asé. Bútore giyé de bidi faní miyal. Te Islamor sainbot ekkán nam ekkán deikkó motto tui ar Islam buzí félaiye de yián bul no na? Tóile hókkani ulama ókkole ziyán hoó yián mainno. Tui ekkán bicí buzíyore no mainno, kiyá tui nize hoór buz somazot homti asé buli. Ei hísafe ziníc yián ki ehtiyat no goríba na? Ainde ehtiyat goijjó. Lokkó lokkó házar házar alem ólor ustad. Eto boro gobecok, eto boro kolamist. Fonnani boro muckil. Céc boiyosot hoódde hotá inor dam asé. Hotá no buzó? Ene dari tufi ola manúic uggúa dei félaile mottor ibá hon to tui hoi no faro. Tóile ainde ehtiyat goríba. Age fusár goríba ibá hon. Ibá sina keno zar. Te tui no sinor buli ene tuáñttu mone hoó de tui othó Islam deikkó de, nam ekkán deikkó, sainbot ekkán deikkó. Tóile ziníc in ainde ehtiyat goríba. Hefazot Islam fura Bangladec befi. E decót zedún alem ulama dehór, mosjid, madares, marakes, biyagún ei Hefazot Islamor, ki nam zani, matahat, koumi ulama ól. Un biyagunor ustad ólor ustad Muhibbullah Babunogori sáb, hafizahullah. Tolla ziyót yó zeilla cóbdo no hoiyó, zeddúr no zano, zeddúr no buzó, ar añára zeddúr no zani, zeddúr no buzí, eddúr hoónnan, yián boro golot. Ainda ziníc in ehtiyat goríba. Zará Islamor dárok bahok, ítarar cán manot ikkini hotá hoité nizottú ikkini age tíya foribó, torokka foribó, taháre ki hoi félai no hono. To ene honikiyó zodi honikiyóre nizor somoboyosi ba nizor moto bilkul endilla kissú hon ba ói zagói, tarfore endilla ehtiyat goríban de, incállah. Muhammad Arusi 2 dinor bútore, noóile din, noóile 2 dinor bútore hamala goríbo buli hoór, manúic iṭa hiṭṭa goríbo buli hoór, kemor manúic iṭa hiṭṭa goríbo buli hoór, mane nai no. Te tuáñra beggín kemor manúic uggúa sai. Arusure guli, noóile tuáñra dui tin zon mori zaiba goi diri. Arusu hínore guli li tuli li, are tuáñra sabai hábolo na. No fariba? Sai. Kemor mazé hodún manúic asé, noóile Arusu 5000 zaibo diri, noóile 500 zaibo diri, noóile bilkotir 1000 zaibo diri, 5000 homor. Bilkotir 1000 zaibo diri. Tuáñra hodún asó? 40,000 nai, 40,000 híine berai dóri ar ekkuare hótom gorí luwa hábolo sar fiyé aró. Itar luwa dó hábolo baade gusso baade Arusu ógbo dino. Sai tuáñrttu keén gairat asé de, keén jozba asé de, keén goró sai. Te tuáñre ek alaga di táiba. Hono báiyore maille, héne fidda hana zaman hono Arusu naiboi. Te Arusu tuáñre keéngori no maribo. Rasta faile beggíre mari zaiboi. Te tuáñre hono báiyore maille fidda hana zaman táiba goi. Kelas fomman bo ókkol. Hono ham asé né, kemor mazé? Hé tirim faran loi ar tuáñra roiyó, tuáñra zuddó jahad goró de yián hono tuáñrattú hono yián Allah Kudan mazé hín, Allar hádis mazé asé de yián hono tuáñra hono hoi no faro. Faranor lalti goró de tuáñra. Tuáñrar hóti goré diri, hóti goille tuáñra yó tarare loi ar jahad gorí aró kuara hótom ói zagói. Ítara loi aró lorai goille Mog Borma loi aró Musolman loi aró zendilla lorai goró, ó de héndilla. Tuáñra lusta ngusta, idde ítara hono Musolman no. Ítarare mari ar jahannamot foóñsai de tuáñra berai surai gorí aró. Ya kengiri todde berai di tuáñra héndilla no goríba ya. Hono báiye resún nasún zut gorí ar marile ar uin fidda hana zaman luki zaiba goi. Hono ham asé né kemor mazé? Hono héndilla ham asé de? Hono ham nai tuáñrar. Tuáñra zuddó jahad goró de yían, ar Kuran kitabot asé de yían tuáñra honókin no sinó. Bos, ekkán gorí faribá. Zualor kuna sibi de ar ala nala hodún hoi faribá. Noóile honikka zaiyóre moól kélai faribá. Noóile honokkánot zaiyóre maiyafuaindór sul kélai diyóre táñci nasi faribá maiyafuain boni aró. Toi héddur asé de kala bos fúrai giyé halas.